For those of you who are just coming, we are talking about Albert Obaze. Albert said, if you live abroad 5 years, who you help? Who you help? You are in Europe 5 years. You did not bring somebody abroad. You are a failure. Hi! Albert Obaze, come closer, come closer. Why are you running your mouth like this? Wetin dey take touch you when you dey come? Albert, Lolo dey call you, come. What did they use to touch your head and your mouth when you were coming? Because this thing you are doing so, it will come haunt you. Like, seriously. It will come catch you. You don buy car for front of us. Yes. You don rent your own house. Very good. Albert, you don start dey pay bills. Month don end. You don pay car insurance. You don pay health insurance. Albert, your children don chop. Albert, if you show us the company where you work for Nigeria, the steady job and the steady income wey you receive for Nigeria before you come this Europe. I mean, you sell your house for Nigeria before you come. Or you take carry the money come here. Which one? Albert, dey take am slow. Albert Obaze. See, if I tell you my mind, then you fit no sleep. But be like time don reach where I'll tell you. I know say you local like this, sha. I know say you be bush boy. Looking at your skin on camera, you look like who no dey baff. Na say you no see water baff for the Nigeria, abi na wetin? Albert, how e dey do you for body? Albert, wetin dey play? Wetin dey take touch you, Albert? Wetin dey put for your mouth wey dey run gutter like this? Say people dey abroad 5 years, dem no fit carry person come. Albert, you know how many years I spent for Europe before I get paper? E pass 10 years. When you never see food chop, Albert, now you want to carry person come abroad. Where you want for see the money, Albert? E dey worry you. Albert, your head correct? You were opportune to sit with politicians and slander money from Edo State. You dey enter Europe, come dey make mouth for people wey dey work hard. Albert, dem dey do you. Na the beginning of Osagie downfall, now you dey pass so. When Osagie come, when people dey love am, dey give am money. Na so Osagie go sit down for hotel, go dey tell us say make we shut up, say whether no be government dey feed us. Na the beginning of Osagie downfall, now you dey trade on so. Albert, dem dey worry you. How e dey do you for body? Na you start dey enter Europe with family. How e dey do you? You know say people like you, we dey lock them up for mental hospital. Say their head no correct, say they talk out of sense. Do you know that? Albert, chill. Chill, man, no let people wey the whole country talk to you. Dem dey do you. You never spend 1 month when you start dey pay house rent. You think say na Nigeria you dey for here, where you pay 1 year rent, the rest of the month money belong to you. You and your wife go work, 2,000 go go for bills. If una too earn too much, na 3,500. You come here with master degree, wey you want to find work. No be your wife wey come enter school. If you work too much at this stage, na 20 hours. We always dey for UK, we know how much they'll pay am. Wey dey do you? Wey dey do you? The way wey you dey behave, so na so John take behave when he start. Mona see area, area fine, area fine. See, I come like this, come like this. Na the same thing be this way you dey do so. One word you said just now. We in Nigeria, nobody can run a business without cheating their neighbor. Albert, you know that one, you start dey attack Osarjo. You know say na so una dey live for Nigeria. Even your own politician, the politician wey you dey support, Albert, dem lock up palliative for their own people, Albert. Na as they dey suffer people for that country be that. When Dion come, I remember one thing wey make me talk for Dion matter, wey dem take say Lolo no like Dion. Na when Dion say make people dey enter Libya road, dey come abroad. I will not forget that day. That's the same stupid thing you are doing so, Albert. Albert, dem dey worry you. Come, which music you dey dance to? Anyhow, una japa, anyhow, una japa. Before you dey Nigeria, why you no shout say make dem japa? Wetin you say? How you say make dem take japa the japa now? Make dem enter house, begin dey kill people wey get money, make dem dey collect the money, take come abroad. Albert, control your mouth. Control your mouth. Your mouth dey drive gutter. before you go get accident. Respect yourself now. Now you start the call. Now you start the call Europe. Albert, you know wetin happen to people wey make dem dey Europe for 30 years, dem no fit go house. Albert, you know wetin happen wey make people dey spend 25 years, dey turn here to house by force. Albert, you know wetin make people dey this UK 20 years, no document. Albert, you know wetin cause am? They tell you say they no know, they no like paper. They tell you say they no like enjoyment. Albert, do you know why? Albert, do you know the reason why? Wetin na? You just carry your live video, you just dey make noise. Why? I no understand. Wetin dey play? We dey knack music for you. Put your mouth, say people wey no carry person come for 5 years, say they be failure. Albert, e okay for you? You first of all insult Libya erosion people. You insult human traffickers. Now, na who no carry people come, na him be failure. How e dey do you for body, guy? Wetin dey play? You for buy house, mo know say yes, you don break record. You enter Europe, now you buy house. No be rent, you for buy. You for go garage, go carry tear rubber. We know say yes, you enter in a big man form. Wey dey sup? Wey dey play? Albert, pack well. So disheartening to even, you know say people wey even first dey look you like better person. All this kind word wey dey come out for your mouth, na ones go take talk say, man, I know say this guy na bush guy, village boy. Like me oh, I no lie you. You fit hate me, you fit come and come curse me because you get mad, no problem. But I tell you the raw truth. I look your skin close to camera just now. Look like I no dey see water take bath for Nigeria. Why? Na you start to dey black. Na you start to dey black. No, people dey black before. Don enter Europe now, you no even enter shower, make you bath well. Make your skin start dey shine, make we see am for your face. You see am? They don dey ask, I don't know why your wife no dey talk to am. All this nonsense you are doing, you are bringing insult to your wife. Because social media na so e be. When you misbehave, they see say they no fit talk to you. They'll carry the person wey dey near to you. They'll start dey flog am. They comot for there now, start dey flog your parents join am. Na that one you like? Is this the reason why you came to Europe? Did you come to Europe to insult the people you met in Europe? Albert, focus, focus. You turn am to be say they dey laugh, they dey whatever you. People wey tell you make you focus, you go dey thank God. Tell people wey still care say make you focus. You dey hear? See people wey dey abroad, who you help? Albert, you just come this UK, you never pay 1 cent. Na people money they take repair the road wey you dey like. How much you don pay? How much you don pay, Albert? Na people dey work for this country wey you take see all those good road and all those things. How much you don pay? You don pay dustbin money? You don pay money wey they take dey throw away that dustbin container wey you dey show? Albert, you don pay cleaner make they come wash that dustbin wey dey front of your house wey you dey show, wey you dey shout, dey make mouth? Eh, Albert? How many car seat you don buy for inside the car wey park for front of your house? Wey dey do you? You dey talk like small pikin. You dey talk like Ovie Songamiwa. You dey talk like Swaba. Ba, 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 all over the place. Albert, coordinate. Coordinate. Your matter dey irritate person. I no lie you. I no mean to insult you, but na the fact na I dey tell you so. You fit no see who go tell you, but na me Lolo dey text you. Dustbin na 118 pounds every month. Every month or 3 months, which one? For Nigeria, you dey pay dustbin money? You wan come here, come talk wetin we no know. For Nigeria, you dey pay dustbin money? Even Nigeria, you dey pay steady electricity. No be thief una dey thief light? Una dey pay steady electricity. For Nigeria, you dey pay television cable. No be satellite una dey use? Normal national one you dey pay. Na question I dey ask you. Every month, 118 pounds. Albert, you don pay? You come dey make mouth. About 118 pounds. Na you dey pay for dustbin, that container wey you dey see there so. And na you go pay the people wey dey come wash the dustbin container. If not, e go dey smell for your nose. Albert, you don clear grass for front of your house or for the backyard of your house? You wan come tell us wetin we know. Albert, only one shoe wey my pikin dey wear, only one pair of shoe is almost 200 pounds. You know how many days work be that? If you lucky to do night, na one shift. Only the shoe wey dey leg. Albert, you just come, sit down. Internet never forget, eh? Na things cause am wey people dey dey this country for so long. Get one boy wey dey social media now. He enter Europe through road. He enter Italy. He hustle for Italy, no paper. He come Germany. He dey sleep with old mama, oyibo. Why? Because he like am. Na paper he dey find. He don sleep with the old mama enough. Old mama no gree give am paper. He don return back to Italy. He hustle babe, hustle single mother, hustle everything, Albert. E no work. To survive na God's grace. Albert, how you say make that kind person, don pass 7 years for abroad now. Albert, how you say make that kind person take carry person come abroad? Albert, watch your mouth. Albert, dey brush mouth well. Na Europe you dey, so buy better brush. Clean your tongue wella. No talk anyhow. Dey call people failure. Where you coming for here? Albert, you know wetin Europe be? Albert, no let people kill your visa before e start. Na this Europe e dey happen. Na one report dem report you, your name don spoil. This one no be Nigeria o. You no need court case o. Albert, dem document am, criminal record, e don finish. Dion say e dey come report you. With the words of your mouth, you create criminal record for you. Albert, your own don finish. Albert, watch your back. Your papa no be governor for here o. We no get who you know for here o. Albert, who you know no dey here. Dem fit run dagbo for you. See how dem dey run dagbo for you, make you start dey drive. Albert, na the worst wey dem fit do for you na im be that. Somebody go buy, you go buy the car, dem register am for their name, you dey drive am. You no get driving license. Albert, no let people catch you. Make dem no report you. Albert, park well. People go wound you. Albert, people go wound you for this UK. You no go believe wetin happen to you. Albert, your Nigeria driving license, you no fit drive motor for here. Anything dey happen for UK, no wahala. But we all know. Na visa you take come now, no be resident permit. Albert, let your documents see chance take work bish. No spoil things for yourself before you enter. No provoke people. You are calling people failure. Albert, people still dey today. 20 years, no paper. Sometimes dem because say dem no want. And the way wey dem take enter Europe, and the way dem take enter this UK. Person wey enter UK backyard door, when you want for start dey put am for ground, you go dey hustle who you get. You go hold your money, Albert. You hold your money, 15K, 20K. You dey beg who wan give you paper. You no go see. You no go see, Albert. So no insult people. You go use the 15K carry your brother come, go useless like you, no paper. Go dey hustle from here to here, from here to here. But stop am. Don't talk to people like that. That's not nice. That's terrible. Who do you? Calling people in diaspora failures. Albert, retrieve your step so you don't live to regret it in this UK that you come. I dey text you. Nobody dey wish you bad. You say because you talk say you never see house. Dem tell you say UK no easy. That one no mean say you no go ever see house. Ah, UK hard o. Na so wey e dey o. E no easy o. E no easy o. No me. How many people have the opportunity to steal money the way you steal money? How many people have the opportunity to be in the circle of thieves politician like you? Do you know how many families who have made their way to the UK, they have to sell all their properties, their car, their house, their everything. When they get to UK, they are looking for where to stay. How about shut up? Close your mouth. Enter house, go take care of your children wey you carry come. No let Europe do you wetin you go live to regret. Dey worry this one. Is it everybody that have the opportunity to be around politicians to steal money? Is it everybody? Or you think say we no know? Or to be into land properties? What's wrong with you? You on your camera, you dey talk anyhow. 'Cause you no see who dey answer you. Dey worry this one. Listen to what he said first. There is hardly no business that you will go into in Nigeria without cheating your customers. There is hardly no business that you will go into in Nigeria without cheating your customers. That means when you too, you were selling land, you were cheating your customers. When you were doing C of O for people, you were cheating your customers. But you end up attacking Dion for cheating his own customers too. You see your life. When una talk too much, una talk wetin una no suppose talk. There's hardly no business you go in, you no cheat. But you too, you were into business and you were cheating your customers too. But then you were attacking somebody else. Eh, Albert? Eh? In Nigeria, we celebrate fraudsters. Just like you. Celebrate criminals. Just like you, you were also with the politicians who loot the palliative packets. They didn't give it to people. Were you not there with them? Were you not celebrating them? In Nigeria, we celebrate criminal, we celebrate fraudster. With you also, be adding yourself. Say, me too, I join celebrate them. Say that to yourself. Somebody will go to China in Nigeria and import fake goods. I don't hate. They will go to China and import fake goods, and on Sunday they will go to church and say God don bless them. You no only dey run your mouth for who dey you, you dey run your, oh, about you, yeah, when shall you know, say if I talk now, they hear, you go hear. Listen. Who you help? I imagine. Who you help? Tell me who you help. Can I walk like this in Amagba? Can I walk like this in Benin? It's what? I suppose no say Albert no today, no man. He will learn the hard way very soon. Make una leave am. Make we leave am. No, e dey make too much stupid noise. See Albert Obaze, I don enter street like me dey waka. Can I walk like this? They don kidnap you, they collect your phone. On Facebook, see say, no be you, no be you dey talk anyhow yesterday for Facebook. No be Albert this one dey talk anyhow for there. You know say they go ask you say you dey talk anyhow for Facebook. They dey ask person for here, but in a different way. Albert, they dey ask, but in a different way. And they'll tell ask you. Say na you dey talk anyhow for Facebook. People wey dey this country for the past how many years, they dey suffer for paper. You dey call them failure because they no fit carry person come. Before you carry person come, you go settle first. You no fit carry person come put for street. No. You no fit carry person come abroad, make the person come dey suffer, make you come frustrate the person life. Who dey do like that? Take me 10 years before government even pardon me o. Government pardon me. Say, hey, you don take for here, take. Before they give me, people dey wey don spend 20 years for the system, they no give them. Now when government finally look our side, then e come give them, Albert. All those one wey never, you never get better work. Me, I even get husband, thank God. Men wey dey, they go dey struggle, live with friend today, no permanent job, no nothing. Albert, please, enter video, make take that word back. Take am back. Take am back. If you don dey at this abroad, let me start from 5 years. Let's assume say the last 5 years, you don dey look for documents. Albert, 20 years document no dey come. 20 years. When your village people come follow you join am. I know one lady. She was married to a white man. After spending years on the street, she now met this white man. This white man promised to give her paper. Do you know what she went through in the hands of this white man? She even had a child with the white man. The white man was not, he didn't want to release the paper like that easily. But she was trying her best. Her village people now follow her. Like and share this video, guys. Like and share, like and share, guys. Like, like, like. Don't just watch, like and share. I'm telling you. You don't know anything. That money you enter this country with, some people will make sure government come and ask you for it. Ah, but you don see matter. You no dey Naija o. That money you come to UK with, they will come and ask you for it. You don't know. No push people. Men dey vex. Europe, many people no get joy. People lady, your name just come. Oh, if only you know how much people have lost in the name of bringing your brother and your sister abroad. You know it. Because only God know how many times you try and you succeed now. Nobody knows. But you are here. That's all that matters. Oh, stop running your mouth like that. Stop. Okay, I was telling the story of the lady. This lady, whenever she send her mother to go to do document for her, one story or the other must come. 1 year, 2 years, 3 years, 4 years. Are you getting me? Paper refused to come. Child is growing. Oyibo is not even nice. Ah, but you know what is that? She had to leave without the paper. She had to leave without the paper. Do you know what that is? Do you know boys that have lived with different kind of women, all for this name of, "I will give you paper"? At the end of the day, they will not get the paper. Ah, but do you know? If you don't have paper, you cannot work sometimes. Some people are even afraid. Let me not go and be working with that one. They come and arrest me, throw me back home. Kokoko for wire road. Some people are afraid until they get the paper. When you now get the paper, you start to work. Before you start to work, you already have family. You will not take care of your wife and your children who have been taking care of you. Make sure you get paper. The next thing you get the paper is to carry your brother to Europe. Who does that? Ah, but like time wait for nobody. Time wait for nobody. Time wait for nobody. A guy that met a lady at the age of 28, 29, at the age of 30, 35, spend almost 3, 4 years waiting for the paper to come. Before paper come, they all born. They have children. The woman will work and work and work and work and take care of you. The minute you have paper to go and start to work, you come and tell the woman that, "Oh, I want to bring my brother to Europe. It's long I've been in Europe." They will collect the paper from your hand and shift you outside. About what you don't know, don't talk about it. And for you to even go to call them failure, about it, is everything all right? Don't try that anymore. Don't try it. Don't try it. In this UK, I know somebody, 15 years abroad, no paper. They go to work holding their heart in their hand. Lord, any day e finish, e finish. Any day they catch me, they catch me. Sometimes they will just decide, "No, the pressure is too much. It's no longer good for my health. Let me just stay at home." Looking for a way. Sometimes they quickly look for the money and want to get the paper. You come to Europe, it's those days. Even those days, 5 years after, you no still dey get am. I came to Europe the year 1998. 5 years after, I still dey aduro. I still dey aduro. Paper no, you don't even see the tunnel of the paper. How much more is the paper that you want to see? They dey pick am for gutter. That's 5 years, that's years ago. Now that we are so, if you enter, just sit down you. Except these people who come with visa so. And the people who come with visa, many of them are family. By the time they start working now, it's to carry family they want to come and carry. Where will you put the family? Your children will eat, your wife will eat, you pay your bills. So you just come. Are you not the one that put your hand in the car? So enjoy the car. Enjoy it. Have you buy fuel? That day, fuel was so expensive to the extent government have to start giving people 50, 50 pounds. That is how expensive fuel become. Government have to give people 50, 50 pounds. That is how expensive fuel become. When we bought this our car, we don fill it with 60 pounds. When fuel was expensive, 100 pounds before we will see fuel coming up of the car. About they dey do you. About sit down. Sit down and learn what Europe is all about. Sit down. What is wrong with you? I don't understand you at all. To God, the way I was looking at you in Nigeria, eh? I was thinking, ah, this guy gets sense, you know, you know what he's doing. But now I'm just seeing one kind of village bush boy. bush. You know what they call bush? Ah! Since I've been in Europe, I've never seen anybody who enter Europe behave the way you are behaving. Wallahi. You know, it looks like you never dreamt of coming to this Europe. In your mind, it's like, "I will never get to Europe. But the day I will get to Europe, I will make sure I will disturb the whole world with it." Is that it? When life is not over, Albert, eh, you don't need to. Oh, star activated. Have you guys been giving me star? Thank you so much. Thank you, guys. I really appreciate. Thank you. I just saw the star activated there. Thank you, guys. Thank you. Eh? It looks like in your whole life you never dreamt of reaching the abroad. Because now you just enter, the thing is just doing you vu, vu, vu. Come on now. Come on. There are people in Nigeria, they cannot even afford Nigerian passport right now. I was told Nigerian passport is up to 100 and something thousand. Some people cannot afford it. I asked you the other day, who did you give your house? At least to show that you are helping somebody. Did you give your house to anybody? Or did you sell it? When I come, oh, Europe, na go pass. When I come, how do you want them to come? They should also fall in the sea. What is it? Like and share this video, guys. Like and share, like and share. Like and share. Ah, please, please, please. Albert, coordinate yourself, okay? Coordinate yourself. Coordinate. Let's assume say that 5 years, you have to settle down, they try to get your feet. Yes. 5 years. But say you don, you dey this abroad, whether na America, na Canada, na UK, na Italy, na Germany, anywhere you dey. Say you don dey this country for America, but there are people in America. People in America are even the worst. 30 years, no paper. 30 years, no paper. 5, 10 years. You cannot point at somebody in your family, in your neighborhood, Yes. in your street, in your mama and your papa family. Amen. To say, "Ọmọ náà mo mú ẹ àti ẹ wípé you are a failure." So, Albert, uwe atami mewe, uwe gbenuwe kere. Inside your entire family, your father family, your mother family, nobody has been to Europe except you. Uwe gbuwa ya fefefe. Nobody have been to Europe, and they could not come and carry you all these years. Is that what you are saying? That you are the first to come, or you are the first to send your brothers and sisters? Eh. I'm just asking you. You understand? You are a failure. You are a failure. Kai. If you don't get anybody wey you don help come abroad, come live good life, come hustle. Say you don dey this country for 5, 10 years. You cannot point at somebody in your family, in your neighborhood, in your street, in your mama and your papa family to say, "Ọmọ náà mo mú ẹ àti ẹ wípé you are a failure." Mama and your papa family to say, "Ọmọ náà mo mú ẹ àti ẹ wípé you are a failure." Àti ẹ wípé you are a failure. Like and share this video, guys. You are a failure. You are a failure. If you don't get anybody wey you don help come abroad, come live good life, come hustle like you, come try know how the system here dey work, you are a failure. Chai, Albert. I just heard this thing and I just feel so irritating and so disgusted by this guy. Albert, go barber, go ask them how much to barb your beards. Albert, go to barber shop. Go and ask them how much to barb your beards. Anyways, guys, it's so terrible for people who really don't know how the system works And then they will just come and start talking anyhow. When I mean anyhow. Iya we bi no ma ge baba sagbada. Wa eba. You will know it. Okay. Pass through hell. 15 years before I got work permit. I'm so glad now. I am a proud citizen now. Life abroad is not easy at all. Thank you, jare. You know the years people pass through to get document? Do you know how people survive in the meantime? Do you know how they struggle? You might have all the money you want in abroad, but when you don't have document, Abat, you are nobody. You have bring all your family, no documents. If you know how to get document, if you have money, document is the first thing you think of. When you have document, you are settled. Yes, then you can say, "Oh, I want to bring somebody." But if you don't have document, the money you will use to get document for yourself, you begin to use it to carry one person. Where will you put them? Where will you put them? You all will become illegal in the family and be in Europe. Who you help? People who life is hard for, where will they even get the money? Where? Where will they see the money from? Your mind tell you say, which country? America, Europe. Which of the Europe? Go and look at Europe. I don't know if there are many here. All of them, they are not single mother because they want to. It's hardship, Abat. It's hardship. They are not single mother because they want to. It's hardship. Some husband and wife who are loving each other, they will just sit down and agree. My wife, just go stay there. Make we no die. No matter how much you work, you no dey reach. You can't eat decently. But do you know what Europe is? Of course, it's a big insult. That's what I'm telling you, Abat. When you come back to live video, apologize for this mune mune that fly out of your mouth. Apologize. That's a big insult, calling people abroad failure because they could not bring anyone abroad. You know what they go through? You know the hell people go through here? Do you know it? Just because you could secure a visa and come to Europe. Eh? What is that? That's not nice. Don't do it again. Eh? Don't do it. He's so immature. He talks too child, so childish. I'm telling you. It's terrible. No, he didn't repair his country. He's coming to advocate that Europe is good, that everybody should run to Europe. You will not repair your father country. It's your country. When you were in Nigeria, I believe I watched one of your video when you were shouting, "Home is home, home is sweet, home is home, home is sweet." What happened to home is home, home is sweet? If they no get it, they go say, "Bayawu, oga isinyan bono kiyobe." Huh? When you were not in Europe, you were shouting, "Home is sweet." Now you have made it to abroad now. You are shouting, "Abroad is the best." Japa, japa. Everybody japa. Where are you japa into? Where are you japa into? You see what 20 hours will do for him. We are here waiting now. We are here. We are waiting for him. In this Europe, me, this Lolo you are seeing, I eat rice and red oil with crayfish. That's how hard life was at the time. That's how hard life was. One come hustle. You think say na Nigeria you dey, where hustle easy. Use that go and work. The person you are working for will eat your money. Ugbe to fiele. You no go kill nothing and die. They will ask you, "What did you kill and die?" Nothing. The person you are working with, their ebe, they will eat your money and tell you to do your worst. And you don't have any worst to do about. You think it's Nigeria? It will soon finish. Your wife will go 20 hours work. They give you visa, make you escort your wife come Europe. Say they come work, carry money come. Politician money wey you thief for Nigeria. Politician money wey you thief for Nigeria, carry come here. They come dey shout for our ear, wa, wa, wa. Yeah, but all those epa dem wey you see that day, why you don't? In fact, the way you are talking, sef, they will not even want to talk to you because they believe you don't have sense. All those epa you were seeing advising you that day, they don't even want to tell you anything. All of them will just do like this and be looking at you. My make no more sense. That's what they will do to you. We go see how far we go go. Make sure from now till 5 years, you become politician in this country. Make sure from now till 5 years, you own your own company. Do you know how many guys have owned company in this UK? UK is the easiest place where you make get company. You will rise and fall. There's one man they call Edoba. Go ask am why he become olden days. Go and ask him. Go and ask him. This UK is very easy. Very, very easy. I get am before, na im plenty pass. You see somebody tell you, you know, 10 years ago, we were the one who owned that club that was bubbling. The club have closed. 20 years ago, I was the one that owned that restaurant that was bubbling. It don still close. Go ask them why. E get why, but if you reach there, you go know why. You go know why. Do you know how many people have bought the house? Government have taken the house back. Bank have collected their house back. Do you know how many, Albert? Oh God. I'm gonna move my there. Like this video, guys. Don't be looking at my mouth, please. Like, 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 like. It depend on Facebook money. Very, very good. Nigeria, Facebook money, if e come, Albert is receiving nothing less than 2 million in Nigeria on his Facebook things. Albert, for here, if e too many, na 3K o. Inside that 3K, you pay your rent, you pay all your bills. You pay your rent. Hi, sweet. How are you? Albert, I'll give you 3K. If you want to waka for street, they talk all this rubbish that you're talking about. So maybe you find people will look at you because most of them, this is what pay. But then up here, how far with you? How far with you? You understand? Are you getting me? He go local government chairman, na him godfather. Na him godfather, body go phone am. Okay, go local government is his father. Okay, maybe they send him here so that they can push politics money to him to be buying house. You understand? Now that one wey you take on, we know now. But if you disturb our peace too much, we go report you. Na so what they do for here. Yes, now you can't give accountability. Yeah, no be Naija o. If you just disturb us too much because chairman, local government chairman are going to loot money from Nigeria to give you to buy property here, Albert, we go report you. Easy. We go just go meet government, tell am say this person no get work. E dey buy house. You will come and give us the place you work to earn that money. That's what happened here in Europe. Albert, no be new thing. Na so we be. Yes, so. Na so we be. So if you know say you want succeed in that business, that is why they send you here, or you have link together kind of thing. Albert, you go shut up. Ule, uma. If you disturb us, we go report you. Na me dey tell you. Not me o. I'm just telling you what will happen. Not me o. My hand no dey there. See my armpit. No dey. I won't do it. But I am telling you, that's what will happen to you. Yes, so. If you think you have politicians connection that you want to come and buy a house and be forming big boy for us, that people that you are around you, they will report you. You come and give accountability. You tell them where that money come from. If you cannot give accountability, government in this Europe, they love to eat money they don't own. Every money is investigated in UK. Are you kidding me? Government in Europe, they like to eat money they did not work for. They will just collect it and put it in the bank. Boy, they don't keep am. It's none of their business. Until you defend that money, that money belongs to them. And if you cannot defend that money, Otope, share go pay to the money. I'm busy. Who is that? Battery is on. Okay, go. Albert, are you hearing me? Are you hearing? They will investigate the money from you. You will come and tell them where you get it from, who give it to you. That politician will bring evidence on how he or she earn that money. Are you getting me? So relax so you can enjoy yourself. They'll put you in prison. Now, Albert don't know. Like this video, guys. Like, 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 like as I check out. It's 1 hour. You guys now don't have energy to talk for more than 1 hour. So it's 1 hour and I am leaving. Watch this video again if you just come here. Hi, my love. La, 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 la. How are you? I'll call you in a minute if I'm done with this video, okay? That was really bad of you. Albert, because of document, I married 69 years old man. Albert, you think it's easy? I don't have choice. Thank God. Are you hearing that? Albert, are you hearing? Because of paper, somebody married 69 years old man. Because paper is Europe, Albert, no be money. No be the money wey you get. Albert, na the paper wey you get, na be Europe. Albert, they don give you indefinite 5 years. They don give you indefinite 5 years. Albert, na question I dey ask. You fit get 2 years, you fit get 3 years. When you hold indefinite, Albert, now you hold paper, you don start. When you hold citizenship, then you don reach Europe. Albert, you dey hear? No let anybody deceive you. No let body catch you, spoil your chance of document. Albert, document is Europe. Albert, you dey hear me? Document na be Europe. Now this too much of talk na make your friend Ewunika lose citizenship after 20 something years abroad. Albert, you dey hear wetin I dey tell you so? Go ask her if she go fit tell you the truth. She was due for citizenship, I think, last year. But today she's starting all over like you that just arrived. You fit even rent house. She no fit rent house. She and her husband put together. Albert, no spoil your chance. Europe is wicked. Don't spoil your chance. This might be brutal, but it's the truth. They no tell you, or they clap for you. They hear. People are working hard. Life is difficult. Nigeria, people believe Nigeria is hard. Nigeria is not half hard as Europe. Nigeria, Europe is harder, sorry. Europe is harder. The rain, the cold, the snow, the everything. And then you pay bills according to, you can't skip one. Nigeria, you pay your 2 years house rent. The rest of the 2 years, you are free to get your money and do whatever you want. But here, every month, you must pay bills. Every month is the same routine. 1,900 will go out of your salary. Your children will eat. You will take care of their needs. And then you still have people in Africa, Albert, where you go still help. You still get people for Africa where you go still help, Albert. I almost forget that one. Hello.